Siyang ngabak po kay katamungan. Impong misa tamungin niya ang pangdering makatuking kayadwanan. Kapasalamatan ng Mrs. Fe Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family,
para king Save Trouble ng Aris Pineda, para king 75th birthday ng Estela Lagamayo, para king 42nd birthday ng Ella Lagamayo, Nel and Lisel Cochon, Marieta Gonzalez and family, para king special intention ng Michelle Ann Malyari, para king quick recovery ng Maria Charis Makapinlak, Loida L. Del Rosario. Yabetala po king panalangin tamo ding kaladwa dari Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Angela and Rodolfo, Roberto Soriano, Estrella Tejuco para king kayang death anniversary, Gregoria Macapagal, Diosdado Pangilinan, Analisa Tolentino para king kayang death anniversary, at kambeda ring sablang kaladwa, king Purgatorio. Ingbiren Maria, Karin Lourdes in Francia, Pepa Tilipia, Cam Bernadette Subiru, que soy era Immaculada Conception, ngananing Birhen Maria kaya. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Aung mengalingwan King Diyos binalik na, bansumi sila at patawaran ala, ding masakit manintun king kapaldanan, king danom ning sibul mengapaldan la. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Karin king Kalbaryo ing Birhen Maria, penabilineng Jesus king alagad na, at iyan naman penabiline kaya, iba't kanita meging indunaya. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ng ipampo ng anak ang po ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili ya kay kayo, At kekan timurin. kapatad si siyantala rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing wanal a misteryo. Iyagkastang miyag na nagnaning kapanisyan, aminan Aminan ko, ko, King Diyos sa mapamakalulu,
at kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamiisip pa mga mano, ang pong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang bepat. Kasalanan kong mabayat, uli nito'y panikapo ko, kang Nona Mariang Kapilan man Birhen, karing sablang angelang pong banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos na mayo payang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalumo ka ring kekang alipan, inge pasabing tula ning masanting nga pamisip at pamigakatawan. King kapaminataning panalangin ning Nona Virgen Maria, mabiyasa kaya sanang marap karing kasalukuyan kapag subukan, ban miras kami king tulang alanganga. Itiyaduan mi king kapaminataning Ginoong Hesus Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambem mo at ning Espiritu Santo, Dios manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo kang Timoteo. King arapaning Diyos, ababiebie, karing sablang bage, at king lagyo ng Kristo Jesus, ape patutu, king harapan ng Poncio Pilato, yuyutos ko keka. Tuparan mo ing utos, at papanatilyan mong dalise, at alang pangatatsa, hangga king aldo ng panyatang ning ginutamong Heso Kristo. King mituldong aldo, ipakilala ning nuan at bukod mayupaya, ing ari ring sablang ari, at ginung ring sablang ginung. Yamong bukod ingalang kamatayan, at manuknangan kingaslag ae alapitan. Alapang metong mumang menakit na keya, o malyaring manakit keya. Keya ing dangalan, at ing kayupayan aalanganga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. King mitmong tula, lumapit ko arapan ning Ginoo. King mitmong tula, lumapit ko harapan ng Ginoo. King mitmong tula, sambanye, lumapit ko keya, kambening masayang dalit. King mitmong tula, lumapit ko harapan ng Ginoo. Kilalanan niyo, King ing Ginoo, ya ing Diyos. Ya ing lina lang kaya katamo, at bandi na katamo. Itamo ing balayana, at tupang papastulan. King mitmong tula, lumapit ko harapan ng Ginoo. Ding pasbol ning templo na, kaya kayo lang luban, kambening kapasalamatan, at ding patsyo na, kambening kapurian. Pasalamatan niya, layon purian. King mitmong tula, lumapit ko harapan ng Ginoo. Ing Ginoo, mayapya, alang kayangganan ing lugod na, at tapat siya, kapilan paman. King mitmong tula, lumapit ko harapan ng Ginoo. Talakad tapo.
Ding kautusan ning Ginoo matulidlo, ninuman ing tupad tula ing kamtana. Dingutos ning Ginoo ustulo, babyelang sala karing mato. Ing ginumanatili kaya kayo, At kekaan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpakang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Daratang lang alang patugot kang Yesus ding tao, amaniwatan karing niyayaliwang lugal at balen. Inyang metipon la, sinabi ng Yesus karela iting talinghaga ngano. Ing metong tao linwalyo, bansal bagbini, king kayang pamanyalbag, ating biningdig po, king dalandalanan, at meramusak at tengan dala ring ayok. Ating digpa king mabatu at inyang tinubo melangi uling inggabon ditakmo. Ingaliwa digpa king busal ning dikot amasuksok ing bini ampon ing dikot amasuksok miyagnan meragol ating suksok ti puta na ing bining tutubo. Ingaliwa namang bini, digpaking gabon na mataba, meragul at memungang tiyadinalan, abinutil, balang metong. At nga nang tinuglong Yesus, makiramdam kayo nung atin kong pakiramdam. Kitang da kaya dingalagad ng Jesus nung nano ing kabaldugan iting talinghaga. May kibat siya Jesus, ing belwan tungkol karing lihim ning pamagari ning Dios, ni pagkalug kaya kayo, dapat karing aliwa, ni yabye king kapamilatan ding talinghaga, ban kanita lumawe laman, elamanakit, at makiramdam laman, dapat elamakaintindi. Iti yung kabaldugan ning talinghaga, ing bini, yay nga mano ning Dios, ding biningdig po king dalandalanan, ilaring may karamdam king amano, dapat ing jablo, daratang iya at sasamsaman na ing amano, karing karelang puso, ban ela maniwala, at ela miligtas. Ding biningdig po king gabon amabatu, ila naman detang dinamdam king amano at tinggapdang matula dapat tinaglus king pusuro meniwala la sinaguli dapat painggulot la potang daratang ing kapagsubukan ing biningdig pabusal ding dikot amasuksok kalupa dalaretang makiramdam king amano dapat ing karelang kalingas-ngasan Ibandyan ampon pamaglibang king biye yang makisaksakan king amano at pupuputan da inyang ingkarelang bunga ena akwang lululot ing biningdig paking gabon amataba mga intulid karetang dinamdam king amano at sininok dayti kilob ning pusong mayak at mapaminto iti menatili anggana inyang mikabunga.
Iting mayab ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya payabak po kay kayungan. Maya payabak po. Ining binasa tawong ebanghelyo. Talinghagay at atinyang pamipalino agewa ing ginutamo Yesu Kristo amalino naman. Ing talinghaga metong yang paralan na ning ginutamo Yesu Kristo anong nuka rin gagamitan ni ing karaniwan akaranasan al doldo king biyadareng Hudyo banting upayang palalaman na iti at lawen nung makanano nung iting karanasan apalino ne ing kayariyanan ng Diyos. Anyaping deng talinghaga lat tungkol keng kayariyanan ng Diyos. Uri nang sabihan po nito, ing ginutamang Yesu Kristo, pamilyarya keng aldoldo dang pamibiyebiyereng tao. Kakadwa, pamilyarya balo ne ing kayariyanan ng Diyos, ing miyayaliwang anggulo na ning kayariyanan ng Diyos, ing kabaldugan na ning kayariyanan ng Diyos. King paralan na ning talinghaga apamanurunan ning ginutamong Yesu Kristo, agkatano ring makiramdam na lawende ining talinghaga nung nanong kabaldugan na nitiking bieda al doldo. Nung makanano ing bieda al doldo, makatayi diyo, pwede yang eran ban aintindihan niyo ing kayariyan ning Diyos. Anyapin ang ginamit na keni tungkol ya keng pamananam kareng ortelano. Nung ortelano ka agad-agad aintindihan me ing manyalbag bini nepo. Kanito, king panahon ng ginutamong Yesu Kristo, ing agriculture masakit. Uling ing gabunda dakal abatu. Dakal abatu di takong inguran at panayang makalto ing aldo. Makanyan man deng ortelano kanito banwa mana naman manyalbag lang bini. Uling ing kapaniwalang do nung manyalbag keng bini at keng bini nung tumubuhay o oli o kaya manalangin lang ing kalikasan sopan na la deng bini banting upayang tumubula at mabunga. Bunin akong sabihan ang giyampang masanting ing gabon alalang patugot mana naman manyalbag bini makanyanya naman ing amano na ning Diyos. Sabi ng Yesus, ing bini iyapin ing amano na ning Diyos. Alayang patugot mag-anunsyo, magsalita, manyalbag mikakalat ing amano na ning Diyos. Ang giyampang kauran, ang giyampang ating emergency, ang giyampang ating sakuna o pandemya, alayang patugot ingapong ginong kakalat ne kapamilatan ng kayang ministeryo or apostol ing amano na ning Diyos. Nga nabi po San Pablo, makapanaon ing amano na ning Diyos mianunsyo mikalat yo misalbagyo alang pumigil kaniti balo yung nanong makapigil itanggabon anong nuka rin dagpayo ing amano at ngening ing ebanghelyo agkata nakatabo nung dagpaya kaya katamo ing amano ning Ginoo mamukaya kaya
Nanuya kayang klaseng gabon, ing bietam, ing sarili tam. Nano kong klaseng gabon, dalan-dalanan ko mo, na malagwang sumuko, nengating tukso. Sabi, tandaanan niyo po, iningamano na ning Ginoo, dimdamdengan ding sabla. Dimdamdengan king sabla. O iting first step. Damdaman me, dalan-dalanan, lungubyakeni, lumulya ka rin. O kaya, nano ko klaseng gabon, mabato ko, kalukan ng sasabihan ng Ebanghelyo, dimdam ke, ay kasanting na. Pero kayuli ko, akalingwan ko ne. Ningas ko gun, ingawas na kanita ne. Ngeni kya mo dimdam, ngeni mong magmisa. Kaya ba't nanito, kaya kakit kabaldugan keng biye ko. O kaya, nano kong klaseng gabon. Ano no ka rin digpay ng amano ng Ginoo. Masuksok ko, burinang sabihan, karakal ko problema, kaya tanya pa yung amano na ng Ginoo. Dimdam ke, pero mas antinging muntaking mall, o kaya manorder na ako mo king Lazada, o kaya deng egan-agan ng pangabalanan king biye, makipagkompetensya laking buri ng pagawa kaya katamo ning amano ng Diyos. Yuyuna tala, maging priority tala. O mataba akong gabon, damdaman ke, tigunaman ke, gawan ke. Ito po yung panalangin tamo kaniting misa, king ing amano na ning Diyos, taglos siya, king kakatang puso, at king kakatang biye, at eya miyukse, at masayang, uling eya fertile, eya mataba, ing gabon. Kailangan niyang pataban, ing sarili tamo anting gabon, ban maseseyo, ing bini, ing amano na ning Ginoo. Talakad tamo, at idawon tala rin kay katang panalangin. Pakamalan kong kapatad, mabibiye busal, ding dakal ayamanong miyayalok anting huwad, akaswelo, kuswelo kay katamo, manalangin taking Diyos, ban patabano, ring kay katang kaladwo, king kayang grasya. Nga tamong manalangin, Ginoo, gawan mo kayang matabang gabon, pitamnanan, king amano mo, ulitan tayo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Pagiging kaya katang Papay Francisco at karing pakamalan tang obispo, ingkaralan turu sana mabalduk king babatong gabon, nuneging matabang asikan ang makiramdam, ibule-bule at misasanya king biye, karing karelang turu, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Paring pamuntok ning kaya katang bansa, kipalan man sana elamangan king marok asasagbit king amano ning Diyos, amiyasik karing puso ring anak ning Diyos, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Paring kaya katang pengari at madre, at karing kaya katang katekisto, sumulong na sa kapilanman, lipat din kasakitan at sagabal, banisalbaging amano ng Diyos, karing sablang tao, o may pagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayayaning Diyos, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Pagkakatangan makatipon keti balang Domingo, bibiyabiyata sana king amano ng Diyos, ekilub ning meto nga oras, ning kiyakatang misang Sabado, ipanalayan taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Paring sablang miyangon na biye, mi painawanongan sana king kapayapan, ipanalayan tala king Ginoo. Ginoo, gawan mo keng matabang gabon, pitamnanan king amano mo. Oy pamingatsubanwa, ingamano mo, lubos mayupaya. Mamunga sanang kayapan kaya kami at kapahamakan.
Iti yaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kinggamat mi daralani aining kekeng saridi baboning altar ning yemi pabanalan mo sa balang paninap pangisnawan mi balang isipan adaptan balang kaburian at kapagnasan balang lugod at pakamal Kinggamat mi daralan mi aining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan mo sa alak tinape maning yampang mi bat king gabunat pawas mi kawan mo lang ining anak mo at pagkabienaning tao Kinggamat mi daralan mi aining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan mo sa yatong makabalot king sablang sala kekang lunusan at ligtas para kaya Ginoo at suya busal mingeni datang ka Kinggamat mi daralan mi aining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalan mo sa mi Manalangin kay kapatad, baning kay kayut ka na akong daon, matanggap yara paning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuiting daon karing gamat mo, king kapurian po ni kaligay ning lagyuno, king kasaplalata mo ding mabilog ng banal na kapulungan. Oy, paming miglalang bait nening Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tegulaling na ing kayang katapatan, king metong makapagmulalang paralan, kabang darawon mila kaya kareting ayin ning sakripisyo, mikabos kaya sana karing sablaming kasalanan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At kekan timurin. yat nayo ring pusoyo, Makayat na nala king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya, kabang parangalan miya, ing nuan na Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay, ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mga anak, king kayupayaning Espiritu Santo,
Ing Birhen Maria maging tunay ng indu ning kekang anak at bait ne antimong sala ning meto yatu. Ulinita kambering sa belang koro ring anghel karin banwo, daralit bing kekang ligayo, layon makyabe alang tuk ng babiya kapurian keko at ngaming kakanto. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Mitmuyaing banwa, mitmuyaing yatu, banwat yatu mipnu, tingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Mapaladya, mapaladya ing daratang ing lagyuning Ginoo. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginoo, Diyos kang mayupaya. Tunekapin banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeko, piraso ne at binyene karing kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti iko nga nakkanan niya, itiing ka na akong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinwaning kalis pasibayo yung pepasalamat keko at binyening kalis karing kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao baan ket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Otang kakanan miya iting tinape, otang iminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya. Hanggang aking datang kaking kekang ligaya. Iniyangin igaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ning anak mo, daraon mi akekaiting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keko. Mapagkumbabaming pagamo mo, king ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod kambe ng Francisco ake kaming papo, at Florentino ake kaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepayinawan at manenayang subling miye at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan.
Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya alanganggo. Ban kaya biya ng Mariang Birhenin duning Diyos, kaya biya ng San Jose kayang esposo, kaya biya ring apostol at ting sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabaning panaun, puriyan dagat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, papuriyan dagat parangalan, manggaman king alangangga. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngini manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipahiachubanwa ni samayaing lagyo mo. Tatanging kayarian mo, di pamintuan mo, ket isulipan tibanwa, di pamintuan lumo, ing kakanan miking adoldo, ibigay mo ke kami king adoleni, ako ni patawan mo ke kami, ing salami ke ka, anting mamatawad ni, karing ikasala ke kami, mga emuke pa'y sa ulking tukso, nunay kabusking baro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, nating kayo pa yan, ang poning ligaya, manggaking alangangga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sa babalik din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan mi ang bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabe sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Ipagit tamo ngening mikakami atong tamo king kapayapan. Cordero ng Diyos, ikaw nilalako, king kasalanan iyato, pakaluluan, pakaluluan,
Niyo ay kordero ng Diyos, niya ang milalako king kasalanan ng yato, mapalad la ring mayayaos para makisulo king apuna na ng Ginoo. Ginoo, ek matangpang tanggap ka, dapat igkas mi ay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ng espiritual pa makinabang. Jesus ko sa salpantayanan ko, hingatyo ka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka may giting sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat pauli na ningining pinanditera ka tanggap king sakramento. Humeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mawari at yuka ka rin at pagisan metong keng lubusan ng sarili ko keka. Emo paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Orasyo imperata. O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka kaniting masipita pa mga ilangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami. Laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan ke kami at may kakamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni keka ing baligdan mo kaming mitmong lugod. At yatsyat meke kaming makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring peka puning pambansa at lokal, ban mamili at sali mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit at tinggawan diti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen.
Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na yung ting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit kang bening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboreng miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapay nawan det ang mayangon na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming yabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong ikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayo lubat kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisauling aklis mi ke kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Birhen de Lourdes. Manalangin kamo. Oy paming malugod ngening tinggap miya ing sakramentong iba't banwa, aduan mi ing kekang pakalulu, parati kesa nang magsaya king pamagmasusi king ligaya ning Birhen Maria, atukyan milasana ring kayang bakas, at masolong miyagom king misteryo ning kekeng kaligtasan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Siklot kayo po. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you are pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Talakad kayo po. Ingino manatili kaya kayo. At kekan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuing ipa ating anak
at ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ne, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos. Lumapit kayo po para kayong pamamendisyon. Salamat Maria, dakala salamat, King sablang sawo, ini at King milabas. Salamat, salamat kay kawo Indu, King biat kamatayan.